זאגט די הייליגע גמרא, איז האלט מען דא דף ק"ז עמוד ב', בעי רמי בר חמא, איז די מעשה אזוי, די הלכה איז אז, דאס האט מען געזען באריכות שוין זייט די פריערדיגע משנה, אז איינער וואס שווערט און נאכדעם איז ער מודה אז ער האט געשוואוירען פאלש, ברענגט ער א, איז דארף ער ערשט צאלן, דאס איז די ערשטע זאך וואס ער דארף טון, לאמיר זאגן איינער א פקדון, ווי די פקדון איז פארלוירען געווארן, און דערווייל ס'זיצט ביי דיך אינדערהיים, לאמיר רעדן א פשוטע case, אין אזא case איז עס איז פארלוירען געווארן, לאמיר זאגן ביסט א שומר חינם, איז ביסטו פטור, גניבה ואבידה ביסטו פטור, יעצט דער מענטש שווערט, נאכדעם קומט ער זאגן ער האט געשוואוירען פאלש, איז די process וואס מען טוט מיט אים איז אזוי, די ערשטע זאך איז מען זאגט אים צאל צוריק, ס'קאסט הונדערט דאלער געב הונדערט דאלער, נאכדעם זאגט מען לייג צו א חומש, לייג צו א פיפטל, א פיפטל צוואנציג דאלער, איז געב צו, איז דארפסט צאלן הונדערט דאלער, נאכדעם צאלסטו צו צוואנציג, און נאכדעם ברענגסט א קרבן אשם. okay, דאס איז די פרייז, קרן חומש ואשם. יעצט די זעלבע זאך איז אויכעט ביי גניבה. so דאס איז א פשוטע אופן. דאס איז ביי טוען טענות אבד. וואס איז ביי טוען טענות גנב? טוען טענות גנב מיינט מען פרעגט די שומר חינם ווי איז ער, זאגט ער ס'איז גע'גנב'עט געווארן. און ער שווערט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן, נאכדעם קומען עדים און זיי זאגן אז ס'איז ביי אים אינדערהיים און נאכדעם איז ער מודה טאקע כ'האב געשוואוירען פאלש. איז אזא מענטש איז דארף צאלן כפל, ווייל טוען טענות גנב צאלט כפל, חומש דארף ער נישט צאלן ווייל די חומש איז part פון די כפל. בקיצור, נישט דא קיין חיוב אז מען זאל סיי צאלן סיי חומש און סיי כפל. so וואס ער דארף טון איז ער דארף צאלן כפל, meaning קרן, כפל, און ברענגען א אשם. איז די גמרא וויל וויסן פארוואס צאלט ער נישט א כפל מיט א חומש? איז עס ווייל אויף די זעלבע געלט, meaning אויף די זעלבע הונדערט, אויף די זעלבע לאמיר זאגן בהמה, אויף די בהמה קען מען נישט צאלן אין די זעלבע צייט סיי א כפל מיט סיי א חומש, אדער איז עס ווייל אויף די איין שבועה, איין שבועה, א הודאה אויף א שבועה קען דאך סיי נישט מחייב זיין א כפל און סיי א חומש. למאי נפקא מינה? גייט מען טרעפן א case ווי ס'איז דא א נפקא מינה צו ס'איז מטעם געלט אדער ס'איז מטעם די שבועה. לאמיר זען. בעי רמי בר חמא, ממון המחייבו כפל, פוטרו מחומש, או דילמא שבועה המחייבת כפל פוטרה מן החומש. די סיבה פארוואס איינער וואס האט טוען טענות גנב וואס האט געשוואוירן פאלש און מודה געווען שפעטער אז ער האט געשוואוירן פאלש, די סיבה פארוואס ער צאלט נישט סיי א כפל און סיי חומש, איז ווייל אויף די זעלבע געלט קענסטו נישט צאלן ביידע, אדער ס'איז ווייל די איין שבועה קען דאך נישט מחייב זיין ביידע. היכי דמי, ווי האט אויסגעקומען א נפקא מינה? כגון שטען טענות גנב ונשבע וחזר וטען טענות אבד ונשבע. דער מענטש האט געשוואוירן ערשט טוען טענות גנב, דאס איז בעצם א טענה וואס ער מחייב כפל, נאכדעם איז ער געגאנגען אין א אנדערע בית דין, ער האט אים נאכאמאל געפרעגט אין א צווייטע בית דין ווי מיין פקדון, האט ער דארט נאכאמאל געשוואוירן, אבער דארט האט ער נישט האט ער געשוואוירן אז עס איז גע'גנב'עט געווארן, האט ער געשוואוירן אז עס איז פארלוירן געווארן. ובאו עדים אקמייתא, עס קומען עדים אז בשעת ער האט געשוואוירן אין די ערשטע בית דין אז עס איז גע'גנב'עט געווארן, אז עס איז געווען ביי אים אינדערהיים. איז יעצט איז ער מחיוב צו צאלן כפל. און ער איז געגאנגען די צווייטע בית דין והודה אבתרייתא. ס'איז דא דא אזוי צוויי זאכן. ער האט אויף די ערשטע אויף די ערשטע שבועה איז געקומען עדים וואס זענען מחייב כפל. אויף די צווייטע שבועה אין א צווייטע בית דין האט ער מודה געווען. איז דארט וויל מען וויסן אזוי, מאי ממון המחייבו כפל פוטרו מן החומש, והא איחייב ליה לא כפילא, אויף די געלט, למעשה אויף די איין בהמה צאלט ער שוין כפל, און ממילא אפילו ער האט נאך א שבועה וואס technically מצד יענע שבועה דארף ער יעצט צאלן א חומש, אבער היות אויף די איין בהמה צאלט ער שוין כפל צאלט ער נישט קיין חומש, או דילמא, שבועה המחייבת כפל פוטרה מן החומש, והא שבועה בתרייתא הודה דלא קא מיחייבא ליה כפילא דתחייבי חומשא. די צווייטע שבועה וואס ער האט געשוואוירן פאלש, און ער האט מודה געווען אויף דעם, וואס אויף דעם בעצם קומט א חומש, אויף די שבועה האט ער נישט געצאלט קיין כפל. ווען מען רעדט פון איין מעשה, לאמיר זאגן איינער געשוואוירן טוען טענות גנב, ער האט געשוואוירן, ס'איז געקומען עדים און ער האט מודה געווען, איז אויף דאס איז סיי איין געלט און סיי איין שבועה, איז דאס ווייסט מען זיכער אז מען צאלט נישט סיי א כפל און סיי חומש. אבער איך וויל וויסן ווען איך צוטייל די צוויי זאכן. אזוי ווי דער case וואס די ערשטע מעשה איז דא דא א כפל, און נאכדעם איז דא נאך א באזונדערע שבועה וואס דאס האט אויף דעם איז דא א הודאה, איז וויל מען וויסן איז אויב איז פארוואס צאלט מען נישט כפל מיט חומש צוזאמען איז מצד די ממון אדער מצד די שבועה, אמר רבא, תא שמע, אמר לאחד מן השוק, איינער גייט צו צו איינעם אויפן גאס, יעצט דא רעדט מען נישט פון א שומר, איך גיי צו צו א מענטש אויפן גאס און איך זאג אים ביסט א גנב דו האסט גע'גנב'עט מיין בהמה, יעצט דער מענטש שווערט, איך האב קיינמאל נישט געוואוינט מיט גארנישט גע'גנב'עט, איך ברענג עדים אז דו האסט יא גע'גנב'עט, יעצט דארפסטו מיך צאלן כפל. יעצט איך דארף דיך נישט צאלן כפל מצד דאס אז דו האסט געשוואוירן, איך דו דארפסט מיך צאלן כפל ווייל דו ביסט א גנב. יא מען רעדט דאך נישט דא פון א שומר, לאמיר קלאר מאכן, א שומר ווערט נאר מחיוב כפל ביי טוען טענות גנב ווען ער שווערט, דא רעדט מען איינער וואס איז א גנב, עדים אז ער איז א גנב. וואס טוט מיך אויף די שבועה? די שבועה טוט מיך אויף אז נאך די עדים האבן געזאגט אז ער האט גע'גנב'עט איז ער געקומען מודה זיין אז ער האט געשוואוירן פאלש. אין אזא case, נו, וואס טוט, וואס איז די מעשה? איך ווייס נישט, לאמיר זען. אמר לאחד מן השוק, היכן שורי, שגנבתו, והוא אומר לא גנבתי, משביעך אני, ואמרו אמן. והעדים מעידים אותו שגנבו, משלם תשלומי כפל, דארף ער צאלן כפל. ואם הודה מעצמו, אבער אויב פאר די עדים זענען געקומען האט ער מודה געווען, משלם קרן וחומש ואשם. איז דעמאלטס אויב האט ער מודה געווען פאר די עדים איז דעמאלטס צאלט ער קרן וחומש ואשם, זאגט די גמרא פארוואס? וועגן דווקא פאר די עדים קומען וואס דארט איז נישט דא קיין כפל, ווייל ווייל ער איז מודה בקנס און ס'איז נאכנישט געקומען קיין עדים איז נישט דא קיין כפל איז דעמאלטס איז שייך צו צאלן א קרן וחומש ואשם. אבער אויב די עדים זענען שוין געקומען און איז היות אויף דעם ממון איז ער שוין חייב, מיינט אזוי אין די case די שבועה גייט איז נאר אויף די חומש, דא נישט דא קיין שבועה אויף די כפל, ווייל די כפל איז ער חייב ווייל ער איז א גנב, ס'האט גארנישט מיט ס'האט גארנישט מיט זיין כפל איז נישט מצד די שבועה, זיין כפל איז מצד די גניבה, right? ער איז דאך א גנב נישט קיין שומר, עס קומט דא אויס אז דו האסט א perfect case ווי די מ'האט צוטיילט ביידע זאכן, די שבועה איז נאר אויף די חומש, און די און די כפל איז מצד די עצם ממון. זעהסטו אפילו הכי, אין א אופן ווי ער וואלט געצאלט כפל וואלט ער געווען פטור פון די חומש, ווייל אויף איין ממון קען מען נישט זיין חייב ביידע. אמר רבא תא שמע לאמיר זעהן נאכאמאל. אמר לאחד מן השוק אחר שורש גנבתי יאמר לא גנבתי משבח אני ואמר והעדים מעידים אותו שגנבו משלם תשלומי כפל ואם הודה מעצמו פארדעם משלם קרן וחומש ואשם והכא עדים מעידים מחייבי לכפילא נישט די שבועה און דווקא הודה מעצמו אין אבל הודה אחר עדים לא. ואי סלקא דעתך שבועה מחייבת הכפל פוטרת מן החומש, אויב דו האלטסט אז די שבועה אז די סיבה פארוואס מ'איז אייביג פטור פון כפל און חומש צוזאמען איז ווייל איין שבועה קען נישט מחייב זיין ביידע, אמאי הודה אחר עדים לא, פארוואס צאלט ער נישט אויכעט קיין קרן חומש ואשם נאכדעם? מכדי הא שבועה לא מיחייבא לכפילא, תחייבא חומשא. דא, די שבועה איז אים נאר מחייב א חומש און נישט מחייב קיין כפל. איז דא וואלט ער געדארפט אויב דו האלטסט אז לעולם איז די סיבה פארוואס מען צאלט נישט כפל און חומש צוזאמען איז מצד די שבועה, איז דא וואלט ער יא געדארפט צאלן, ער וואלט געדארפט צאלן סיי כפל און סיי חומש. אלא לאו שמע מינה ממון חייבי כפל פוטר מן החומש שמע מינה. פיין. איז ווייסט מען יעצט איין זאך אז אויף איין ממון meaning אזוי די חיוב פון חומש. די חיוב פון חומש קען מען נישט צאלן אויף די זעלבע געלט וואס מען צאלט כפל. ס'האט נישט מיט די שבועה, ס'איז נישט פשט אז איין שבועה קען נישט מחייב זיין ביידע, ווייל אפילו ווען די שבועה ווען איך צוטייל עס, און די זיין חייב די כפל מצד די גניבה, און די זיין חייב חומש מצד די שבועה, עס איז נאכאלץ נאר צאלן איין עס איז נאכאלץ נאר צאלן כפל, עס איז נישט צאלן קיין כפל מיט א חומש. ווייל אויף איין בהמה וואס איז ווערט הונדערט דאלער קענסטו נאר צאלן maximum 200 דאלער, נישט 225 דאלער. פיין. בעי רבינא, דאס איז איבעיא number one אין די נושא. בעי רבינא. און גיימיר זען נאך אפאר איבעיות ווייטער אויף די זעלבע מהלך, אויף די זעלבע שאלה. meaning אזוי, די axiom איז קלאר. די יסוד איז אז ווען איינער, א טוען טענת גנב, לאמיר פשוט קלאר מאכן די יסוד. טוען טענת גנב, דאס מיינט א שומר חינם וואס טענה'ט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און ער שווערט אויף דעם, נאכדעם שטעלט זיך אויס ס'איז נישט אזוי, צאלט כפל. פיין. יעצט, אויב איז ער מודה שפעטער, צאלט ער כפל און ער ברענגט א אשם. ווייטער. איינער וואס איז טוען טענת אבד, נישט טוען טענת גנב, טוען טענת אבד, צאלט קרן חומש ואשם. יעצט, די, וואס אונז האמיר קלאר געמאכט ביז יעצט איז, אז די סיבה פארוואס מען צאלט נישט כפל מיט א חומש, איז ווייל איין ממון קען נאר זיין אדער חייב א כפל אדער א חומש, נישט ביידע. עס האט גארנישט מיט די שבועה. יעצט ווילן מיר וויסן אזוי. כן, אבד איז נישט דא קיין כפל. אבד דא קרן, חומש ואשם. די קרן איז די עצם קרן. טוען טענת אבד צאלט נישט קיין כפל, right? און נו, וואס איז די הלכה? צאלט ער? ער איז נישט קיין גנב, ער איז א גזלן. פיין. בעי רבינא, חומש וכפילא בתרי גברי. so פיין, אונז האבן יעצט געזען אז איין מענטש קען נישט צאלן א כפל מיט א חומש. וואס איז מיט צוויי מענטשן? ס'איז דא שותפים, צוויי מענטשן וואס האבן מקבל געווען שמירה צוזאמען. און וואס איז די מעשה געשען? היכי דמי. מסר שורו לשני בני אדם צו היטן, וטענו בו טענת גנב, און זיי האבן ביידע געטענה'ט טענת גנב, חד נשבע והודה וחד נשבע ובאו עדים. איינס האט געשוואוירן, guilty conscience, איז צוריק געקומען לויפן אין בית דין, כ'האב געשוואוירן פאלש, עכט עכט איז ליגט עס ערגעץ אונטער די היי. פיין. די צווייטע האט נישט מודה געווען. יעצט קומען עדים, און די עדים זאגן אז ס'ליגט נאך ביי ביי אונטער די היי דארט. איז אזוי, די ערשטע, די ערשטע דארף צאלן קרן חומש ואשם, לכאורה. די צווייטע דארף צאלן כפל. דאס וויל די גמרא וויסן. איז שייך איין געלט אז מ'זאל צאלן סיי סיי חומש און סיי כפל? ממש די שאלה. יא? meaning קען מען עס יעצט צעטיילן אדער נישט? מאי מאי מי אמרינן בחד גברא קפיד רחמנא דלא משלם חומשא וכפילא, איין מענטש קען נישט צאלן סיי חומש סיי כפל, אבער היינו שלם כפילא והיינו שלם חומשא, אבער ווען ס'איז דא צוויי מענטשן האבן נישט קיין שום פראבלעם, איינער צאלן כפל איינער צאלן חומש, או דילמא ניין, עילויה חד ממונא קפיד רחמנא דלא נשלם עליה חומשא וכפילא, אויף די געלט, די פראבלעם איז אויף די הונדערט דאלער קען מען נישט צאלן 225, אין כזה דבר, אדער 200 אדער הונדערט פינף אדער 120. והכא נמי חד ממונא תיקו. אה, זייער גוט, תיקו. איך ווינדער צו וואס ביסטו אזוי excited. פיין, בעי רב פפא. בעי רב פפא. תרי חומשי או תרי כפילי בחד גברא. וואס איז צוויי חומשים אדער צוויי כפלים ביי איין מענטש? so אונז האבן שוין יעצט געזען צוויי מענטשן האבן שוין יעצט געזען אז תיקו, מען ווייסט נישט, קען זיין אז איינער קען יא קען זיין אז נישט. וואס איז אויב איין מענטש קען צאלן צוויי מאל א חומש איינס נאכן צווייטן אדער צוויי מאל כפל ווי היכי דמי? אמער אזא מעשה. טען טענת אבד ונשבע והודה. פיין, דער מענטש האט bipolar לכאורה. איז וואס איז געשען איז אזוי. ווי מיין פקדון? זאגט ער אים, ס'איז פארלוירן געווארן. איך שווער, ס'איז פארלוירן געווארן. מארגן קומט ער, ניין, sorry, ס'ליגט ביי מיך אינדערהיים. פיין, ווי איז עס? ס'זיצט נאך ביי אים אינדערהיים. גייט אדורך א וואך, יענער שיקט אים הזמנה צו א צווייטע בית דין. ער קומט צו די בית דין, זאגט ער, ווי איז מיין פקדון? זאגט ער, ס'איז פארלוירן געווארן, איך שווער, ס'איז פארלוירן געווארן. און נאכדעם next טאג קומט זאגט ער אים, sorry, ס'איז למעשה ליגט ביי מיך אינדערהיים. ס'איז אפאר מאל איינס נאכן צווייטן וואס גייט פאר די מעשה, איז יעדע מאל צאלט ער א קרן חומש ואשם, אדער די זעלבע מעשה מיט א טוען טענת גנב, גייט ער יעדע מאל צאלן כפל, אדער איך זאג, אויף איין געלט קען מען נישט מחייב זיין מער ווי איין מאל. היכי דמי, טוען טענת אבד ונשבע והודה וחזר טוען טענת אבד ונשבע והודה. אי נמי, טוען טענת אבד, טוען טענת גנב ונשבע ובאו עדים וחזר וטוען טענת גנב ונשבע ובאו עדים, מאי? מי אמרינן תרי גווני ממונא קאמר רחמנא דלא נשתלמו עילויה חד ממונא. והכא חד גוונא, די תורה זאגט אז דו קענסט נישט צאלן סיי כפל און סיי חומש, אבער צוויי כפלים אדער צוויי חומשים, דאס איז נישט קיין פראבלעם. עילויה חד ממונא, והכא נמי תרי ממונא נינהו. ס'איז דא איין קנס וואס דו קענסט באקומען, אדער באקומסטו א קנס אויף כפל, אדער באקומסטו א קנס אויף א חומש. דו קענסט נישט באקומען צוויי קנסות, I'm sorry, אפילו איין חומש האסטו שוין באקומען א קנס. דו קענסט נישט באקומען צוויי קנסות, באקומען חומש באקומסטו נישט נאכאמאל חומש. באקומסט כפל איינמאל נישט מער, אויף דעם איז דא א solution, תא שמע דאמר רבא וחמישיתיו יוסיף עליו, איז ס'שטייט אין לשון רבים חמישיתיו, איז אבער בעצם איין חומש, וואס שטייט אפאר חומשים? ריבית חמישית הרבה לקרן אחת שמע מינה, מ'קען צאלן א bunch חומשים און א bunch כפלים פאר איין פאר איין גניבה, פיין, דאס איז, אויף דעם איז דא א solution. יעצט, געענדיגט מיט דעם, מ'גייט אריין בעצם אין א סוגיא וואס האט נישט קיין שום שייכות מיט די גאנצע זאך, בעצם ס'באלאנגט אפילו נישט דא, די, דאס באלאנגט אן א מפקיד, אין א מפקיד שטייט אזא הלכה, נאכאמאל, ס'האט א שייכות מיט די סוגיא, ווייל מ'רעדט פון א שומר וואס איז טוען טענות גנב. איז דא, איז א מעשה אזוי, שטייט אין די משנה אין א מפקיד, אז אויב איך גיב דיך א פקדון, לאמיר זאגן ביסט א שומר חינם, איך גיב דיך א פקדון, און דו קענסט דיך פטר'ן, דו קענסט דיך פטר'ן אויב דו זאגסט אז ס'איז געווען א גניבה. ס'איז טאקע געווען א גניבה, יא, ס'איז געווען א גניבה. די הלכה איז אז שומר חינם איז פטור פון גניבה. למעשה, דו ווילסט נישט שווערן ווייל דו ווילסט נישט די גאנצע hassle, דו לייגסט אראפ די געלט, צאלסט 200 דאלער, לייגסט אראפ די געלט. פיין. יעצט, די קרן, ס'קאסט 200 דאלער, לייגסט אראפ 200 דאלער. יעצט טרעפט מען די גנב, און די הלכה איז אז די כפל וואס ער דארף צאלן, די 400 דאלער גייט צו דיך. ווייל דו האסט געצאלט, האסט נישט געשוואוירן. יעצט, די גמרא גייט האבן אפאר שאלות אויף די הלכה, די ערשטע שאלה איז, וואס איז אויב דו האסט געשוואוירן אבער האסט געצאלט anyway? meaning, אין די משנה שטייט שילם ולא רצה לישבע, איינער האט באצאלט און נישט, meaning איז אז ווען דו שווערסט נעמסטו אדורך די מפקיד אין א גרויסע hassle, ער דארף קומען אין בית דין, ער איז דיך מחייב א שבועה, ס'איז נישט קיין געשמאקע situation. די שאלה איז, וואס איז אויב דו האסט געשוואוירן, אין אנדערע ווערטער דו ביסט געווארן פטור, יעצט דארפסטו נישט צאלן, אבער דו האסט anyway געצאלט. פאר דו האסט געשוואוירן ביסטו חייב צו צאלן, ווילאנג דו שווערסט נישט ביסטו חייב. איז אין די משנה שטייט אויב דו ביסט חייב צו צאלן און דו צאלסט, האסטו מיט דעם קונה געווען די כפל וואס יענער גייט צאלן. וואס אויב דו האסט דיך געפטר'ט און נאכדעם האסטו געצאלט? לאמיר זען. תבעוהו בעלים לשומר ונשבע, די בעלים האט תובע געווען די שומר ווי מיין פקדון און ער האט געשוואוירן ושילם און ער האט געצאלט. יעצט הוכר הגנב, יעצט האט מען געטראפן די גנב, הכפל למי. צו וועם גייט די כפל? אביי אמר לבעל הפקדון, ס'גייט פאר די בעלים, רבא אמר למי שפקדון אצלו, ס'גייט פאר די שומר. פארוואס? זאגט ער אזוי, אביי אמר לבעל הפקדון, פארוואס? כיוון דאטרחיה בשבועה, וועגן ער האט אים, ער האט געמאכט א שבועה, איז לא מיקני ליה, לא מיקני ליה כפילא. איך גיב דיך נישט די כפל, איך בין דיך נאר מקנה די כפל, איך בין די מפקיד. איך גיב דיך נאר די כפל וואס די גנב owe ט מיך, אויב דו ביסט אריינגעקומען clean, געצאלט און finish, דעמאלטס, איך פיל indebted, איך פיל grateful, איך בין דיך מקנה די כפל. אבער אויב דו האסט מיך ארומגעשלעפט די due process, ביז איך האב געדארפט מודה זיין ביסט פטור אין בית דין. נאכדעם, I'm sorry, דעמאלטס באקומסטו נישט די כפל. רבא אמר ניין. למי שפקדון אצלו איז גייט פאר די שומר, כיוון דשילם מקנה ליה כפילא. אויב היות ער האט געצאלט באקומט ער די כפל, וקמיפלגי בדיוק דמתניתין. איז זיי דינגען זיך ווי אזוי מ'לערנט די משנה דארט אין המפקיד. דתנן, המפקיד עצי חברו בהמה או כלים. איינער געבט פאר א חבר בהמה אדער כלים ונגנבו או אבדו. ס'איז געווען א גניבה אדער אבידה. איז אזוי, שילם ולא רצה לישבע, אויב דער שומר האט געשוואוירן און נישט געצאלט און נישט געשוואוירן, שהרי אמרו, יעצט איז בעצם א מאמר המוסגר, פארוואס וואלט ער געשוואוירן, פארוואס איז דא א possibility פון שווערן, שהרי אמרו שמחינם נשבע ויוצא, ווייל בעצם he could get out of it אויב ער שווערט, מאך צו די brackets, יעצט אזוי, נשבע הגנב, אויב דער גנב, נמצא הגנב, I'm sorry, אויב מ'האט געטראפן די גנב, משלם תשלומי כפל, דארף ער צאלן כפל. טבח ומכר משלם ד' וה'. למי משלם? פאר וועם צאלט ער די כפל מיט די ד' וה'? למי שפקדון אצלו, פאר די שומר. וואס איז אויב נשבע ער האט זיך געפטר'ט ולא רצה לשלם, ער האט נישט געוואלט צאלן? ונמצא הגנב משלם תשלומי כפל טבח ומכר משלם ד' וה', פאר וועם? למי משלם? לבעל הפקדון. אזוי שטייט אין די משנה אין המפקיד. אויב האט ער געצאלט און ער האט נישט געשוואוירן, גייט די כפל ד' וה' פאר די שומר. אויב ער האט יא געשוואוירן און האט זיך געפטר'ט, גייט די כפל ד' וה' פאר די בעלעבאס. יעצט דא אין אונזער case האט ער סיי געשוואוירן און סיי געצאלט. איז אביי דייק מרישא, רבא דייק מסיפא, אביי דייק מרישא אז ס'גייט פאר די באלעבאס, ווייל שטייט שילם ולא רצה לישבע, טעמא דלא רצה לישבע, ער האט נישט געשוואוירן, נו נשבע, אויב האט ער יא געשוואוירן, אף על פי ששילם, אפילו ער האט יא געצאלט למי משלם פאר וועם גייט עס לבעל הפקדון, ווייל למעשה ער געשוואוירן. רבא דייק מסיפא, רבא זאגט שטייט נשבע ולא רצה לשלם. שאלה צו מ'איז מדגיש די נשבע אדער שאלה צו מ'איז מדגיש די באצאלן. איז טעמא דלא רצה לשלם, ושילם אף על פי שנשבע למי משלם למי שפקדון אצלו. זאגט גמרא, למעשה גייט די גמרא זאגן okay יעצט אביי דארף מסדר זיין די רישא, די סיפא, און רבא דארף מסדר זיין די רישא, איז לאביי קשיא סיפא, אמר לך אביי הכי קתני, מ'דארף אזוי לערנען, נשבע ולא רצה לשלם קודם השבועה, אויב האט ער געשוואוירן שטייט דאך נשבע ולא רצה לשלם, איז דעמאלטס צאלט ער פאר די מפקיד. איז האט רבא מדייק געווען, אבער אויב האט יא געצאלט אפילו געשוואוירן, איז דעמאלטס גייט צו די בעל הפקדון, זאגט אביי ניין, ס'גייט ארויף אויף פריער, נשבע אויב האט ער געשוואוירן ולא רצה לשלם פריער, קודם השבועה, אלא לאחר שבועה, למי משלם בעל פקדון. רבא קשיא רישא אמר לך רבא, הכי קתני, שילם ולא רצה ולא רצה לעמוד בשבועתו, אויב ער האט געצאלט, שטייט אין די רישא אויב שילם ולא רצה לישבע, איז דעמאלטס צאלט ער פאר די שומר. האט אביי מדייק געווען דווקא אויב לא רצה לישבע, אבער האט יא געשוואוירן, גייט פאר די מפקיד, זאגט ניין, זאגט ער, מען רעדט דא אז שילם ולא רצה לישבע אז ער האט שוין געשוואוירן, אבער ער האט נישט גענוצט זיין שבועה, ער האט געצאלט anyway, שילם ולא רצה לעמוד בשבועתו אלא שילם, למי משלם למי שפקדון אצלו. דאס איז מחלוקת number one. סוגיא number one. יעצט גיימיר צו די צווייטע סוגיא. תבעוהו בעלים לשומר, וואס איז די מעשה דא? די די דא דא א שומר, איך האב דיך געגעבן מיין בהמה צו היטן, יעצט איז ווי מיין ווי מיין בהמה? זאגסטו ס'איז גע'גנב'עט געווארן, פיין, ס'איז גע'גנב'עט געווארן, דו שווערסט ס'איז גע'גנב'עט געווארן, יעצט טרעפט מען די גנב, יעצט אונז ווייסן מיר א דין אז מודה בקנס פטור. אונז האבן שוין געזען באריכות כמה וכמה פעמים וועגן דעם. מודה בקנס מיינט אז ווען איינער האט א קנס און ער איז מודה, איז די תורה נישט מחייב די קנס. יעצט, כפל איז א קנס, right? ווען ער האט געגנב'עט הונדערט, דארף צאלן 200. so ביסט מודה, קומסט פאר עדים, און דו זאגסט איך האב געגנב'עט, זאגט מען דיך okay, צאל קרן, און דו דארפסט נישט צאלן דיין די אנדערע הונדערט. יעצט הער די מעשה. עס איז נישט אזוי complicated, ס'איז א פשוט'ע מעשה, מ'דארף עס פשוט פארשטיין. מ'גייט דרייען די מעשה אביסל א פארקערטע מעשה, so לאמיר focus ן אויף די מעשה. דער מענטש איך פרעג דיך ווי מיין פקדון, דו ביסט די שומר, ווי מיין פקדון, זאגסטו ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און דו שווערסט, so דו ביסט פטור, ביסט off the hook. יעצט, מען געפינט אויס ווער די גנב איז, so דו נעמסט די גנב אין בית דין, און דו זאגסט, ווייל סוף כל סוף דו ביסט די שומר, פירסט א געוויסע אחריות, דו נעמסט די גנב אין בית דין, די גנב איז מודה צו דיך, איז בעצם דא דא א מודה בקנס. יעצט נעם איך די גנב אין בית דין, און ער לייקנט צו מיך. די שאלה איז דיין הודאה פאר דיך איז א מודה בקנס אדער נישט? פשוט דו ביסט א מאן דאמר בכלל דא? דו האסט דיך שוין געפטר'ט, לכאורה ביסטו off the hook. איז לאמיר זעהן. תבעוהו בעלים לשומר ונשבע. יעצט די שומר בעצם איז off the hook. והוכר הגנב מען געפינט אויס ווער דער איינער איז תבע שומר והודה די גנב איז מודה פאר די שומר. תבעוהו בעלים וכפר. והביאו עדים. מי נפטר הגנב בהודאת שומר או לא נפטר הגנב בהודאת השומר? איז די גנב ווען ער האט מודה געווען ביי די שומר הייסט עס א מודה בקנס אדער נישט? meaning זאגט מען אז די שומר איז off the hook איז ווער ביסטו דא בכלל? דו ביסט שוין נישט קיין שומר. אדער הייסט ער נאך אלץ א שומר? זאגט רבא אמר רבא ס'ווענדט זיך. אם באמת נשבע. ס'ווענדט זיך אויב דאס וואס דו האסט געשוואוירן איז אמת. אויב דו האסט געשוואוירן אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן אויף די אופן ווי דו האסט געזאגט ס'איז גע'גנב'עט, לאמיר זאגן דו האסט גע'גנב'עט, דו ביסט א שומר שכר, האסט געזאגט ס'איז גע'גנב'עט געווארן באונס. אין אזא case, אויב ס'איז טאקע האט זיך אויסגעשטעלט אז אזוי איז געווען די גניבה, איז דעמאלטס נפטר הגנב בהודאת השומר. ס'איז אביסל counter intuitive, אבער איז טאקע דא א גירסא פארקערט, אבער. הי, נאכאמאל, וואס איז די מעשה? ער איז פטור, ער איז די שומר, ער איז פטור. יעצט, נאך ער איז פטור האט ער גענומען די גנב אין בית דין. יא, יעצט. איז regardless מחיוב צו צאלן קרן פאר די באלעבאס. די שאלה איז צו ער מחיוב צו צאלן כפל. ווייל ער וויל די כפל. נאכאמאל, why? Because ער וויל די, ער וויל, ער וויל אים זאל אים צאלן. די, די באלעבאס ווייסט נישט אז ער האט אים גענומען אין בית דין, ער ווייסט יא, ער ווייסט נישט, נישט נוגע. ער פילט אז ס'איז דא דא א גנב וואס האט געגנבעט זיין זאך. פון אים קען ער נישט נעמען קיין געלט. Right? ווייל ער האט געשוואוירן האט זיך געפטר'ט, ער איז off the hook. איז די באלעבאס האט דא א גנב און ער וויל געלט פון אים. So ער נעמט אים אין בית דין. און ער לייקנט. יעצט ער האט עדים, איז דארף ער אים צאלן כפל. די פראבלעם איז אז דער גנב האט מודה געווען צו אים. איז די הודאה צו אים פטר'ט אים פון כפל אדער נישט? זאגט די גמרא ס'ווענדט זיך אויב די טענה וואס ער האט געזאגט איז א ריכטיגע טענה אדער נישט. דהיינו, וויל איך ער זאל נאך אלץ זיין מיין שומר אדער נישט? אויב איז ער א ארענטליכע מענטש, און ווען ער האט געשוואוירן האט ער געשוואוירן באמת, איז דעמאלטס אן ארענטליכער מענטש. עס קומט אויס ווען ער האט גענומען די גנב אין בית דין, קען איך באשטיין ער זאל זיין מיין, ער זאל נאכאלץ זיין מיין שומר, ער זאל זיין מיין representative, און ממילא ווען די גנב איז מודה צו אים איז ער מודה צו די צו די באלעבאס כאילו. אבער אויב האט ער געשוואוירן פאלש, ער האט געשוואוירן עס איז גע'גנב'ט געווארן די מעשה איז עפעס אנדערש געשען, איז דעמאלטס וויל איך שוין נישט ער זאל זיין מיין מענטש, און ממילא האב איך אפגעהאקט מיט אים, און ממילא איז די הודאה פאר אים גארנישט ווערט, דאס זאגט ער. אמר רב אם באמת נשבע נפטר הגנב בהודאת השומר, אם בשקר נשבע לא נפטר הגנב בהודאת השומר. בעי רבא, עמד לישבע בשקר ולא הניחוהו. מאי? דער שומר האט געוואלט שווערן פאלש, למעשה איך האב נישט געלאזט שווערן, מאיזה סיבה שהיא, איך האב נישט געלאזט שווערן. יעצט איז אזוי, האב איך אפגע, און נאכדעם איז די גאנצע מעשה געשען אז ער האט מודה געווען אין front פון די, די גנב האט מודה געווען אין front פון די שומר. זאג איך יעצט אז איך האב אפגעהאקט מיט אים ווייל למעשה איז ער נישט קיין ארנטליכער מענטש ווייל איך האב געזען ער וואלט שווערן פאלש, אדער סוף כל סוף האט ער נישט געשוואוירן פאלש. נו, וואס איז די תירוץ אידי? תיקו. רב כהנא מתני הכי רב תימא מ אזוי ווי מ'האט יעצט געזען. רב תימא מתני בעי רבא נשבע לשקר מאי. וואס אויב ער האט למעשה געשוואוירן פאלש, איז סוף כל סוף, היות אפילו טאקע געשוואוירן פאלש, אבער סוף כל סוף ער דארף מיך נאך צאלן, און מסתם גייט ער חרטה האבן אז ער האט געשוואוירן פאלש, איז וויל איך נאך ער זאל זיין מיין שומר, אדער ער האט געשוואוירן פאלש האב איך אפגעהאקט מיט אים. תיקו. פיין. דאס איז מעשה number one אז דער גנב האט מודה געווען צו די שומר ווען די שומר איז געווען פטור. יעצט לאמיר זען פארקערט. תבעוהו בעלים לשומר ושילם. לאמיר צוריק גיין צו די מעשה אין המפקיד. אז איך האב דא א שומר וואס ער וויל נישט שווערן, ער צאלט. יעצט אונז האבן געשמועסט די רגע וואס ער צאלט ווערט ער כאילו די באלעבאס, די חפץ באלאנגט פאר אים יעצט, right? אויב מען טרעפט די גנב גייט די כפל אלעס גייט פאר אים, ווייל ער האט אפגעצאלט, ער האט אפגעקויפט די די גאנצע גניבה מיט דעם וואס ער האט געצאלט פאר דעם, שטימט? יעצט, די בעלים און די שומר האבן ביידע גענומען די גנב אין דין תורה און ער מודה געווען פאר די בעלים. הייסט די בעלים גענוג בעלים אז די הודאה פאר אים זאל פטר'ן אדער נישט? יא קלאר איז די שאלה? הערשי? וואס מאכסטו א funny face? קוק נישט, ס'איז קלאר? Okay נאכאמאל, לאמיר מסביר זיין. ביז יעצט, יעצט האט מען געפרעגט אזא שאלה. דער שומר האט זיך געפטר'ט, און נאכדעם האט דער גנב מודה געווען פאר די שומר. די key איז, דער גנב דארף מודה זיין פאר די באלעבאס. ווער איז דער באלעבאס? So די שאלה איז אויב דער שומר נאכן זיך פטר'ן הייסט נאך א באלעבאס אדער נישט, דאס איז געווען אונזער ערשטע שאלה, און מ'האט געענטפערט אז ס'ווענדט זיך אויב ער איז א ארנטליכע שומר אדער נישט. יעצט ווילן מיר וויסן וואס איז אין א case וואס דער שומר האט געהאט געצאלט פאר די גניבה, אין אנדערע ווערטער ער האט אפגעקויפט די גניבה, יעצט באלאנגט די גניבה פאר אים, יעצט קומט דער גנב און איז מודה פאר די באלעבאס, הייסט די באלעבאס נאך אלץ א בעלים אז די הודאה פאר אים זאל פטר'ן אדער נישט? לאמיר זען אינעווייניג. תבעוהו בעלים לשומר ושילם והוכר הגנב מ'האט געטראפן די גנב. יעצט תבעוהו בעלים והודה. ער מודה געווען פאר די בעלים תבעוהו שומר וכפר. והביאו עדים. יעצט וויל די גמרא וויסן נפטר גנב בהודאת בעלים או לא. וואס איז די שאלה? מי אמרינן מצי אמר ליה שומר לבעלים. די שומר וויל דאך נישט אז די בעלים זאלן קענען פטר'ן, זאגט די שומר, אתון כיוון דשקליתו לכו דמי, אסתלקת לכו מהכא. דו האסט באקומען דיין געלט, טראג אפ פון שטח, ס'האט גארנישט מיט דיר די גאנצע case, גיי אוועק פון דא, און די הודאה פאר דיך איז גארנישט. או דילמא מצי אמר ליה, קען דער בעל הבית זאגן, ניין, כי היכי דאת עבדת לן מילתא, איך בין א גוטער מענטש, איך בין דאך דא, דו האסט מיר געטון א טובה, ווייל דו האסט מיך געצאלט אן שווערן. איז אנא נמי עבדינא לך, איך וויל איך וויל דיך אויך טון א טובה, און וועגן דעם טרחינא בתר גנבא, איז איז וועגן דעם בין איך נאכגעגאנגען די גנב, איז שקלנא אנן דידן ושקול אדידך. איך וויל basically, פארוואס בין איך נאכגעגאנגען די גנב? ווייל דו האסט מיך געטון א גוטע זאך. so, you scratch my back, I scratch your back, יא, דאס איז א אלטע יסוד. איז דו האסט מיר, קענען די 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 saying? קענסט נישט די saying? קענסט נישט די saying? ניין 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 ניין, דאס איז א אלטע saying. יש אומרים די saying קומט אז אין Britain, ס'איז א אלטע British saying, הונדערטע יאר צוריק, אז אויף די אויף די די ships אז זיי פלעגן אז אמאל ווען ווען ס'איז געווען א א צד אז מענטשן האבן געמאכט א mutiny אויף א שיף, איז דעמאלט פלעגן מען געבן שלעק. איז די זאך איז די מענטשן אויף די שיף, ס'איז דאך נאר דא די מענטשן, איז יעדער דארף שלאגן. איז די יסוד איז אויב דו גייסט מיך, if you scratch my back I scratch your back, בקיצור, אויב דו גייסט מיר, you give me easy time, איז next מאל ווען דו גייסט קומען פעטש, על כל פנים. אבער. וואס איז געווען אין חדר? איך וויל נישט וויסן וואס דו האסט איך וויל נישט וויסן וואס דו האסט געטון אין חדר. איין מינוט, ווי האלט מען דא? אה, איז ממילא זאגט ער, דו האסט מיך געצאלט, איז איך קום, I'm looking out for you also. און וועגן דעם איז איז איך בין נאכגעגאנגען דיין גנב. איז אזוי, דו זאלסט באקומען דיין געלט, איך זאל באקומען מיין געלט. למעשה דיין גוט דיין גוטסקייט האט מיך יעצט דא דערלייגט מיין כפל. אבער תיקו. די שומר, נישט די שומר, די גנב, קען נישט גענען דא, פארשטיי נישט פארוואס זאל ער קענען גענען דא? לאו דווקא ער גענט, ער האט מודה געווען. מ'האט אים גענומען אין דין תורה און ער האט מודה געווען בקנס. ער האט מודה געווען. right? יעצט די שאלה איז צו ער האט מודה געווען אין front פון די right מענטש אדער נישט. די שאלה איז צו די מענטש וואס ער האט מודה געווען אין front פון, האט די authority צו זיין די representative פון די case. דאס איז די שאלה דא. איתמר, נגנבה באונס והוכר הגנב. ס'איז גע'גנב'ט געווארן באונס און מ'האט געטראפן די גנב. so יעצט דער שומר איז פטור. יעצט איז די מעשה אזוי. די די שומר האט נאכנישט געשוואוירן. okay לאמיר פשוט אוועקשטעלן די מעשה. ס'איז מיך א לעפטאפ צו היטן. פיין. MacBook, פערצן הונדערט דאלער, כ'ווייס נישט וואס ס'קאסט. גרויס טייערע לעפטאפ. יעצט, ס'ליגט ביי מיך אינדערהיים, ס'איז גע'גנב'ט געווארן באונס. איינער איז אריינגעקומען מיט א armed robbery. ס'איז א אונס. איך בין פטור. למעשה מען ווייסט ווער עס האט עס געטון. ס'איז דא cameras, מען ווייסט ווער עס האט עס געטון. די שאלה איז, די שומר קען זאגן, הער מיך אויס, איך בין פטור, איך שווער איך בין פטור, און איך גיי, דו דו נעם נעם דין תורה. אדער, היות דו האסט נאכנישט געשוואוירן, ביסטו נאך אלץ די שומר, און ממילא האסטו אחריות, דאס אז דו האסט א פטור איז ווייל דו ווייסט ווער עס איז, אבער אויב מען ווייסט ווער עס איז, א חלק פון דיין שמירה איז, מיך עס צוריק צו באקומען, אין הכי נמי ביסט פטור, אבער איך גיי דיך נישט מחייב זיין געלט, אבער איך בין דיך מחייב איין זאך, ברענג דעם מענטש אין בית דין, נעם ארויס פון אים די געלט. that's it. לאמיר זען. איתמר, נגנבה באונס והוכר הגנב. אמר אביי, אם שומר חינם הוא, איז רצה עושה עמו דין רצה נשבע. עס ווענדט זיך וואס די שומר וויל. אויב די שומר וויל קען ער שווערן און איז off the hook, אדער קען ער אים נעמען אין דין תורה. אם שומר שכר הוא, א שומר שכר איז אפילו ער איז פטור, אבער א שומר שכר, למעשה מען צאלט אים געלט, מען expect פון אים מער, און ממילא עושה עמו דין ואינו נשבע. רבא אמר, אחד זה ואחד זה, עושה עמו דין ואינו נשבע. נישט דא קיין option פון שווערן, א case וואס מען ווייסט ווער עס איז, אפילו א שומר חינם, ער דארף מען נעמען אין בית דין. לימא פליגא דרב הונא בר אבין דשלח רב הונא בר אבין, נגנבה באונס והוכר הגנב. אם שומר חינם הוא רצה עושה עמו דין רצה נשבע, אם שומר שכר הוא עושה עמו דין ואינו נשבע. ממש אזוי ווי אביי, ממש אזוי ווי אביי האט געזאגט אז ער האט יא א option, אז א שומר חינם האט א option, אמר לך רבא ניין הכא במאי עסקינן, כגון שקדם ונשבע. מען רעדט אין א case, דער רבי חייא בר אבין דארט, לעולם אזוי, סיי שומר חינם סיי שומר שכר און מען ווייסט ווער דער גנב איז, דו האסט נישט די option פון זיך פטר'ן, דו מוזט אים נעמען אין בית דין, איי רבי חייא בר אבין זאגט אנדערש, זאגט ער ניין, דארט רעדט מען אז דער שומר חינם האט זיך שוין געפטר'ט, ער האט שוין געשוואוירן, מען האט ערשט אויסגעפונען ווער דער גנב איז נאכדעם. יעצט די שאלה איז, זאגט מען פאר די שומר חינם דו גיי באפארע זיך מיט די גנב, אדער דו ביסט off the hook, אין אזא case זאגט ער עס איז optional ער קען טון וואס ער וויל. איי, שטייט דאך רצה נשבע, והא רצה עושה עמו דין רצה נשבע קאמר, רצה, ס'שטייט דאך אז רצה נשבע, אויב ער וויל קען ער יעצט שווערן, הכי קאמר, רצה שומר חינם עומד בשבועתו, רצה עושה עמו דין, ער קען זיך בלייבן ביי זיין אלטע שבועה, נישט אז ער קען יעצט שווערן, יעצט קען ער זיכער נישט שווערן, יעצט יעצט מוז ער גיין אין די תורה, אויב וויל ער he can stand by his אלטע שבועה און ער קען בלייבן פטור, אדער קען ער extra credit קען ער גיין אין בית דין. רבה זוטא, רבה זוטא איז אביסל א funny נאמען, רבה זוטא מיינט די קליינע גרויסע. Basically, די רבה, ס'איז דא צוויי רבות, די גרויסע רבה מיט די קליינע רבה, אבער רבה בעצם, די נאמען רבה מיינט גרויס. סאו ס'איז דא די גרויסע, whatever, ס'איז אביסל funny. אבער any case, רבה זוטא איבעיא להו. אויך, נגנבה באונס, והחזיר גנב בבית השומר, ומתה בפשיעה. אה, דאס איז א מורא'דיגע מעשה. הער די מעשה. א מורא'דיגע מעשה. ס'איז געווען א armed robbery. הער, ס'איז געווען א armed robbery. וואס איז די מעשה? ס'איז געווען דא א armed robbery, דער MacBook, גע'גנב'עט געווארן א gun, איך בין פטור. יעצט זעט זיך אויס דער גנב האט נאר געוואלט זען עפעס, געוואלט עס נוצן פאר אפאר מינוט, ער קומט ער לייגט עס צוריק. יעצט די רגע וואס ס'איז דא די armed robbery בין איך off the hook. ווייל איך בין א שומר, איך בין off the hook. יא, די שאלה איז צו די גמרא שטימט מיט די פריערדיגע גמרא, לכאורה נישט. אבער על כל פנים, אויב די רגע נאך ס'איז דא געווען א אונס בין איך off the hook, און אפילו ער האט צוריק געלייגט שפעטער בין איך שוין נישט מחיוב, אפילו עס איז געווען א פשיעה בין איך פטור. איז נגנבה באונס והחזיר גנב בבית השומר ומתה בפשיעה מאי מי אמרינן כיון דנגנבה באונס כליא ליה שמירתו, איך בין געענדיגט מיט דעם, או דילמא כיון דהדרא הדרא לשמירתו תיקו, היות למעשה איז צוריק געלייגט און ס'איז ביי מיך אינדערהיים, און ממילא יעצט איז דיין אונס שוין נישט דא, קומט צוריק אלע חיובים וואס דו האסט פריער געהאט, גוטע שאלה, תיקו.